Komandu Munisípiu Dili preparadu atu fó seguransa ba Jogu Desportivu CPLP 2025, ne'ebé sei realiza iha fulan Jullu tinan ne'e, iha ne'ebé Timor-Leste maka sai uma-na'in. Komandante Munisípiu Dili hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira, hafoin remata konferénsia imprensa iha edifísiu VIP Mai, kona-ba moras rabies nian, sesta-feira loron 27 fulan Juñu tinan 2025. Komandu Munisípiu Dili prontu asegura seguransa ba eventu internasionál ne'e, inklui sei koloka membru sira bainhira hetan ona diretiva husi Komandu Jerál. Jogus CPLP ne'e ita preparadu, ita prepara, bainhira iha atividade, ita hein planu iha pedidu mai, programa kona-ba jogu CPLP ninian mai, ita ninia husi komandu fó ona diretivas mai, ita Komandu Munisípiu Dili, ita prontu para halo ita-nia planu para atu asegura jogus CPLP ne'e husi inísiu to'o remata ne'e tenke la'o. Ita sei hatún membru sira ne'ebé mak iha Komandu Munisípiu Dili, iha seksoens lubuk ida ho eskuadra sira, ita sei koloka tuir nesesidade ne'ebé mak iha, tuir ita sei halo, sai vizita iha fatin jogus ninian, depois ita sei haree took na'in hira mak ita atu koloka, hira mak ita halo patrullamentu para observa iha liur, para ita ne'e taktikal be operasionál ninian, depois mak ita sei koloka, depois ita halo planu para ita bele hasil. Ita mós husu apoiu husi, klaramente katak Dili ne'e ke ema barak, ne'ebé ita presiza apoiu duni husi Unidade Espesiál da Polísia, ita apoiu mós husi Marítima, karik ita presiza, para atu nune'e ita hotu bele garante jogus CPLP ne'e tenke la'o. No nia parte garante eventu jogu CPLP 2025 ne'e sei la'o ho susesu, tanba Komandu Dili sei destaka ninia membru sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.